lecz nim znalazł małą chatkę skrytą w ciemnym porze. Już ostatnie na zachodzie gasły krwawe zorze. Chętnie przyjął gościa pan leśniczy. Gdzie porucznik spocząć sobie życzy? Tu wszystkie modne, porządne izby mam. Biedny moja dzidzia śpi, a tu ja sam. Niech pan wybierając się nie wstydzi. Nie wstydzi. Woli pan spać ze mną, czy u dzidzi? Wolę z tobą, jeśli mam być szczery, bo nie lubię dzieci jak cholery. Kiepsko spał porucznik, bo leśniczy tego chrapał. Lecz gdy tylko oby na chatki zajaśniał poranek, pan porucznik stał w negliżu i wyszedł na ganek. Nagle patrzy, co za niespodzianka, o stokroć piękniejsza od poranka. Cud dziewczyna jasno oka, włosy blond. Skąd się tutaj wzięłaś, Sturo, powiedz skąd? Pan się o to pyta, gdzie, dlaczego? Jestem dziecią córka leśniczego. A na kto, czy można spytać o panu? On? Ja? A co? A, cześć! Brawo! Chodź maszerować! Ja? Największym w świecie jest Yin-Yang.